Mwanchumu ligereria na ende bono tigankwalgania seri tukeligani litukunelia juma ine keroto gusangamo naye ane keroto ntokumulekra aliagande tokolekana ase chinsemo a imena isiko yorgongorwa gusi asomurubeli bweli Riaito igabuna botambe no tokumulekra aliabereka okolekana na aliagande tokolekana elitwa komanya to okonya ukuligire twakoletera go ikabunga so istananso mwanchumu ligereria matora somo baganio igora senkaya igora ndonsia so tengerete mambi ya bono no na kwanda buna litukulia ondigeneta ko baligi yali yokoseseria nabego litukulia ondigeneta gukoira asenchera ere engi ya kigima literane buna botambe igongoro kwa Vincent Nyancha somurori weli Riaito niko bonotenda kumanyenda ko irukenda gotalia chinsemo elibonda nyara ko kumanyia asenchera engi ya kigima stariki 12 omutinyo gatano na kabiro mwaka bwechiri bubere na merongebere nebere litukeli kobono lia juma hine litanganike mu mwanchumu ligelia ndatendara kumanyi buna bocho limbogendrete ose ababwatani ombagendete kweligania sobocho libolibosio ana matuko nagendete komyoka ebiro byonse mbegendete komyoka abara no kurwa chinkongo chionse nigo bagendete we yakireko ka senchera yokonyara kwerigirie chikura bono abara ibense bali bakuriye kero kyobora iwense abono kolengana ne kyomikoli kyobo choli ne chimba ABC kyanyara kyogo etia abantu bane ntobwato murai korwa somo boli bwazimio ntobwato murai omanyakanete buna nere William Samuel Ruto kura somo bwa Kenya kwanza azimio gotobwaterera morodinga ekerono bale no mokonyo Martha Karua Kenya kwanza ntobwate William Samuel Ruto babwatantana Rigathi Gachagua nawe gontubato wa Jakoya oinere bono nero ko terekiama ke Roots Party nero ko ligie karo kyo bora wense nawe gontubato murai korwa se kiama kia Agano Party omanyakate David Mohoro Wahiga ekero bono nero bwaterenete aso guchikoligia ekero gon akyo bora wense aso bochorio bonene boli bosienda kumanya so bwagale oinyere buna gatija bane batatu kiroyo muniga bwatu murayo musubati oyibona romo konyoye aso koligie karo kyo bora wense Kenya kwanza no kabono toroche William Samuel Ruto na Rigathi Gachagua abandi batatu kiroyo muni gacho rito musubati asekerogo kyo borai osobo nyu borai wense ngasobo chorio bonene boli bosio ayundo chikuligereria sobo agale kolende igo kyombekoli kyobo choli nechimbi ba ABC babete bagotwara umusangerekano bobuhamo nabali bakulige birugo byo borai wense bayikarantana kuro birengerere byabo nago kwana nene na kibero berete asobo chorio bonene boli bosio krato kuligeria umurebwa Agano Party David Mohoro Wahiga ekeregete bosi bwe kyombeke asomo yigabatu walete KICC imiyo mucho na Nairobi igobono asenkwana yabo igo rate betekia guchikokora ekiaga netige korwa sobo choli boli bosio nabo igo chinga kechi akarokana sana komochia wajakoya igoro yeganga inyasori nyore David Mohoro Wahiga no bishop era gote yabuna ego ikense ya Kenya rekora wasenchera eyo bwegenu wancheria kondo wense gotayo tiango toligereri aya yose nkwana David Mohoro Wahiga ekero barenge numuru no mokonyo ye ngobono bigoro musubahati ekerate bete na kobuli kumbikali kyobo chone chimbe ABC banyare kwirubeli boikiranu na kilibaganeti gekorwe na barobuna abanyene bali bakoligie ekiroge ikigotera se kiamo kia Agano Party iko batebere buna mbabwate mirobele sene tunyore nkwane ya maseyemo yomurai oso yokulie kero kyo borai wense gotera se kiamo kiama kia Agano Party. Just one of us is speaking. Okay. Yes. Good morning, ladies, and it's afternoon. Good afternoon, ladies and gentlemen. I have come here with a real running mate so that you can see how a real running mate looks like. Allow me to let her just say good afternoon. Good afternoon to you all. Thank you. The remarks I'll make will be for both of us. Yeah, her name is Ruth Mucheru Mutua, and she's my right. The chairperson of the IBC Commission and your fellow commissioners, my lady, and one time my colleague in my other profession at the bar, Lady Justice Njoki Ndungu. You are here wearing very many hats, because when I look around, you are the only arm of government that's represented here in an official capacity, so you represent the government in that broad sense.
all the spiritual and religious leaders and the elders of the people, I recognize you, I acknowledge you wherever you're sitting, from whatever faith or background. My good friend, Professor Wajakoya, and my junior running mate, and my junior, I'm the party leader of Agano Party, and that presidential candidate, that other one, the other one who has been referred sometimes as the church candidate, but I'm much more than that, I'm the people's candidate. I have very brief remarks. Thank you, IBC, for inviting us here on this your national election conference. Thank you also for such a powerful and timely theme, moving Kenya towards a stronger democracy. My running mate and I have also not missed the fact that we are not just here to talk about democracy, but we are talking about a stronger democracy. I and my running mate are in this race because we believe we need a very strong democracy in our nation, in Kenya. When Abraham Lincoln defined democracy, he said it was a government of the people, by the people, and finally for the people. We notice that the word for, I don't know, I can't remember where it falls in English, whether it's an article, was said last. And for us, that's where the rubber meets the road, because it's talked of for the people. We face a situation in Kenya where we have lacked stronger democracy. 59 years after independence, our nation is reeling from very high cost of living, high cost of foodstuffs, unemployment, such high external debt, not to mention real hunger and famine in some parts of the country where 59 years after independence, there are Kenyans who are photographed holding a bowl, a begging bowl. But while that is going on, we are losing a minimum, and we in my party don't think that figure is correct, of 2 billion Kenya shillings per day, which adds to about 730 billion per year. That's about $1 trillion. Our figures are 5 billion, so for us in Nagano is 2 trillion per year, giving about 10 trillion per 5 years. But also, while that's going on, not less than Kenya shillings 15 trillion, which would have developed our country and handled matters that have placed us where we are, was said in our 2017-2018 budget as being not only illegally obtained, but illegally stashed in countries abroad. And they don't just keep it, they use it to develop their countries. But Kenya is at its lowest moment. Abraham Lincoln did not envisage this or condone this state of affairs. In our country, we read, and I read, it's written that when King David, the biblical King David, was leader of the nation of Israel, in the book of Psalms, and I know you are people of books, 78, 72, it said of him that he guided, he led, he shepherded, he provided for Israel with integrity of heart and with skillful hands. In our nation, we have not shepherded, our leadership has not done that. That's why we are in this race, and that's where we are lacking in stronger democracy. No, they have not done that. To the contrary, this is what we say in Kenya, that we are in this race because our past leadership have eaten with both sides of the sword. The other way we put it, we say they have not only eaten the sheep, but they have also eaten the kid and the cord or the rope that tied the sheep.
Democracy is not just very weak, but it's in the ICU. On our campaign trail, we are saying, for there to be a strong democracy, let's stop corruption. For there to be a strong democracy, let's return our development money, or money that should have made Kenya a first world back to our country. For us in Agano, this is our sole purpose for being in this campaign. And for you, IEBC, we support you. For you, IEBC, we and the Kenyan people and the international community, we Monchumuligire bono oyuno yokoliye kirogo kyobora wense weterase kyama kirekia Agano Party yekirobono bale no mokonyo ye au bonasi babere bakoerana ne okugani kwabo kuchase kyombekali kyobo choli ni chimbi IEBC nabo igekilibagane tikinyali gikiraniwa asobo choli bole bosino nabo ni go bono David Mahoro wahiga arokanta komoche wajakoja ase nkwana ya yebo igeyeri geriti kuchuwanchira na enya sore tengo tuligerili na maega ya wajakoya komochugwa ngasumu yokole kantase amagacho wa KCC miyomucho Nairobi wajakoya erenki abetaka ukwana igoro yengane tuligerili yangu. Do not touch on my colleague and senior counsel Mwaure, a good man, a caller, a man who wears a collar, but please speak to your expectations. Don't attack me again. And also William Samoei Ruto. He's a presidential candidate, for God's sake. Let's respect him. Let's respect each other. But if you attack me, I will attack you. I promise that. I will rebut as a lawyer, but I will not be the first person to be doing what has been done. For my brother, Professor Wajakoya, we'll see you at the ballot, and we'll also see you at the debates. But there is that little matter. I am praying that when we have won, and you join my government, you can one day become a bishop as well. Mwanchumuligire wanokoro kurutana kwa mangana gati ya Wajakoya na David Mahura au bono iwete bono bakuligia ekirogo kyobore wense Wajakoya Roots Party na boigo bono kona Agano kuru kiama karikia Agano kuru David Mahora wa Mwahoga waiga Mwahure na era bono kuri kurwase kiame kibuna baro tele mangana anene asensemeyo ya siasa gotika nayo akore kantu mwanchumuligire boigo ndo chiko kumanya aya betaka okoleka na litu kuri goro mwanchumuligire boigo botuko bwa gokira lero boigo oyo koligia osebali bakoligie kero kyobo governors county ya Nairobi nyorono Polycarp Igathe wetarase kiama karikia Jubilee asenga ke Polycarp Igathe ni gare ngomo konyo ye Mike Mbuvi Songo aseyobora we county ya Nairobi na boigo Sakaja ni garomo senator we county ya Nairobi babera bali tukule Gorasa University ya Catholic meyomucho Nairobi bo igomba beteba gukwanira na gutwara chinkwane ya maseyemo na koteba ali babageta sobwa gale baguchigo ikirania ngochia saba Kenya babera ba inyora bono oyo mukuru wa Jubilee na bo igobono oinyore buna Johnson Sakaja igakuriye kirokyo bo governor county ya Nairobi wetera se kiama kelia kia UDA Oncho muligire limba utwalite nkwane ya masayemo kiro yo mugako eraso bwagalenki arachi gokora kiro mukagote baninkeranie ke oyote baninkoleke nirono babera abu imbaro bono uturate na babwato kwamiririo gotindi ngase county ya Nairobi bunache kogote bibono Polycarp Igathe asenga keyemo na bete omokoyu mu governor ya Mike Mbuvi Songo Igathe akerusia emeremo osagetigie emeremo ase county ya Nairobi buno mokonyo mu governor Nyirasenga kia mumaiga yogo tiga emireme yoni gate betebuna mbale koigwana na Mike Mbuvi Songo na yabona asogete asobwasira gate yabuna ogo taigwana kwa ye na Mike Mbuvi Songo na ukwagerete agetigia emiremo na boigo bono Sakaja Johnson Sakaja ni gare omo senator we county ya Nairobi bonsi yabu goto kwa meri no gotindi bonsi babera barayase county ya Nairobi kolenda so wase nkwana yabu monchumuligiria pakwane tamange anene inkibaguchwekirania kiro yo muwe yakerekoko ninkolege gete ninkoleke andake tigango turaligereria tomanyango chinkwana chiabo igata gatebere county ya Nairobi onyeraire na maitekero Sakaja gatebo bero mo center we county ya Nairobi na maiteki aba menyi be county ya Nairobi baganete ubona kwa miriri kwani ngono tindi tiango turande masaye moto iwango chinkwana chiabera abo Polycarp Igathe na Johnson Sakaja acho kinakubaliwa na katiba. Kwa hivyo huo umuhimu sio mimi kusema, ni katiba imesema. Ni lazima uhitimu uwe mwalimu, lazima uhitimu uwe daktari, lazima uhitimu uwe mechanic. Hata kuosha gari inahitaji uwe umehitimu au kuwa waiter.
Kwa hivyo hata hii kazi ya gavana inahitaji kuhitimu, na hilo ni jambo ambalo latakikana na katiba ya taifa letu la Kenya. Lakini unadhani kwamba kuwa na degree ni ishara tosha kwamba utakuwa kiongozi bora? Kwa sababu kusoma ni kitu kimoja, uongozi ni kitu kingine. Je, kuwa na degree ndio ishara kwamba utakuwa kiongozi ambaye anastahili? La hasha, ni mwanzo. Kwa sababu lazima uwe umefikisha kiwango cha usomi. Lakini jambo muhimu kuwa kiongozi ni kuwa unaelewa masuala ambayo unakuja kuyashughulikia. Na pia la pili, pia wewe uwe ni mtu ambao wapenda watu. Hii kazi ya siasa, kazi ya kutumikia watu, ni kazi ambayo unaifanya kutoka kwa roho yako. Na lazima wewe ni mtu ambaye namba moja mcha Mungu, mtu ambaye anapenda kuhudumia watu. Na mimi maisha yangu yote nimefanya kazi ya huduma kwa wananchi. Nimeuza soda kwa kiosk, nimeuza bairo kwa bookshop, nimeuza pombe kwa bar, na hivi karibuni nilikuwa nauza pesa kwa mama mboga, kwa watu wa matatu, kwa watu ambao tunawaita wachuuzi wa kawaida. Kwa hivyo hiyo uzoefu wangu wa kazi umetokana na kushughulikia watu wa kawaida katika kazi ya mauzo, hasa katika sekta ya kibinafsi. It has been the accusation leveled against your side by your competitor. Would have been great to have him here to respond to the question of a degree for governors, that the fight at least and the clamor to fight him to qualify to be on the ballot is mwanjumu ligire bono ini nkwana eyamase mubono buna bale koerera abo bakulige birugo bakulige kerogo kyoburai anene kerogo kyobo governor ase county ya Nairobi Paul Kapwigade na Johnson Sakaja gotigana na yubono mwanjumu ligire tiganko irukie toira nasoro ngwetiro gusitorigere ni ali agenta wakoleka toswanga se county ya Nyamira abasa kurwa se county ya Nyamira yonko manyigo babere bakomera nasomo bagani yomo anene ase bunge ya Borabu igobono nko manyigo bunani igobo omeranire asomo bagani yo mogotoka nsema ya Jebilate abo base bagendrete go kwanira okugani kwabo anekero bakumulekera ebunge ya Borabu nyirabono ebunge ya Borabu ngati ejibunge ase county ya Nyamira. County ya Nyamira nigewate jibunge enye wigewate North Mugirango kawata Masaba nebwate West Mugirango na boigo na Borabu igobono ikiraboniga county ya Nyamira nigewate constituency inyechuka. Ebunge ya Borabu neyo ebwango igane erabona ebunge toratebe buna iremano nerenke asichi bunge chichonsi asikolende oburai bolensemeyo abandu babogokerete abandu bagotembura ikirani ubuya abandu bagotubura ibwakoleka nebiya kolende kati abasai kurbone nsemeyo niko bawumiranire ime ya Jebilate ngobono bagendrete gukwana na ko erukugani kwabo nkorokio ko gati yabo niko bakorokana ko mwakire ko boko sekko oyo koliye korokio bojumbe asensemeyo Davis Ogaru manyakante buno biza ngirono omo bunge bwensemeyo niga guchikolia ikirogo kyobo governor ase county ya Nyamira Ben Mumanyi neroro mubunge kolende bono guchikolia ikirogo kyobo governor ase county ya Nyamira iyo kona kibune ikirogo kibono nigo giatigaire hasi gitabwati monto kolende bono abarwaniriboka abo bono bakoliye ikirogo kati yabo oyo koliye ikirogo gotera se kiama gia upya oyo makatona Davis Ogario so biz ngati yabasani go barasomo bagani yomo asiba ukwanenga ntiango tuigwango oyo gendreto gukwana bono tumanyango ninkya ukwanira anene nigo togote buno mumenyi korwa asensemo ya kyabo nyoru nero bono gukwana boni gaso bagani yomo ensemo ya Jebilate tuigwange nkwane ya yemaseye mo kurti nsemo cha Jebilate no ende mechi asa abantu bali abatenengu kwa rusiringeri 100 gusina matanga abero kwa rusiringeri 100 ayo mutaka tali gochapi lakini kako kuna nyale bu mutenengu nakweta ocho obusiringeri 100 wayo tako gendonyo kwa muina siringi 10 na muina akoreki oru 10 number 2 CDF yaito na ya gende kanda Nairobi abakamba bakalia na ende ya nero mutete gende Nairobi konye ngayale konye naro nteto tazani ke maana abantu bameke netia kuna kubugana nyei ngoja na aliona vile watu walimserekea intundu kwa temanga inanaki ndurere to waka chikula buna amakora agakoreteki etutage tomo koreri baba wasomye umwana na nje nasomye umwana toko ndo visio muchumbe twanyoro ko uribaga bunango koraki obatebi bwasi siringeri 10 ngokoraki nkoba waisanika tali na samu njigoje kwanyara samu hiro siringeri 16 na ende sami agotara
ali biya tugete ng'ombe aitubwati none ng'ombe gose bono obuno bokora liobuya nanya sana nabo seseni example ndata ko bakyo mweli mbatebya lingana elimo ngirani ase mwana minto pe abalimu abande mbale seine mechi abalimu barenga omonene gose bono mwaro ja bali bagana onganyako ongaiso okoretega mbaye bali kukwane lakini abana babona kibali bona iga abana babona kibali bali mwara kurugune monganyako mubagwete bago itemete ga daribo nje nabate amte njiro muntu toregete amderi ni the truth muroje binte onye mutageto burayo buya ndo basa ko gende site yeyo keringo kokorera rero mambira kiyo koreki no mone nabo tena I will punish you asionga iga usebona is very humble bono mwari kyo muntu ochoreta chibesa unakulia abantu kurubo kambani na bwa barabu baji kwikaransa Nairobi ari connections hotel na ubakulie bintu ngi batagocha baikaransa rebu naga gosebona chibesa chitigale na bono hotel ye yaito twanyorana na bantu bali kire no nyamfo abaise ke bagona gusugurikaga ebintu bisiarire meza tari wayo kwira resources chita oga ali atambi surely honorable polytechnic yere muina mongoli polytechnic anyendi ya etu chingu tari mu minister Matianyaro atebi ye guchingu we chata we chata bune polytechnic ye constituency buna busikisi polytechnic tari abantu maro nyomba ache birate abasikisi barumate abaikoyo baruarari bache basomema manene renti tari nyomba bali ba university renti ngatwara wakane hostel mwezi myo 8 paka 10 kianda usebona wanona kobeka gakwera kasere content diga akamoiga 5,000 tari 5,000 oroje uranyora chiri mu komi gucyali to ikaranza una kole biashara usebona that is what we want that is the way we want to go lakini when you are telling asina mama oniria ng'ombe na achire cheikwati wono nonda teni mumanyi kagocha na songorogena igotolera ini paka mama nyakwarona akinya kwarona narusete ng'ombe 80,000 ngaenda na gochiali naenda alera ini wono muchumba kyo tubwata ituko ndiyo musacha nagocha abaikaransi abatege abantu bamekenene abichana byonzi ipinchungu lero monene karana nguna kimukoleteke mutagete gesa agotara izimba kabagambi ikaransa umuchigete umwana naroso metokoleteke ntugete na kitoko kwanyoro umwana gonyare bagokole sukuru lero na tikoije connection yinyu atana nechi connection kenyo tamanyiri eroso irega na mutagete tokandere ntaite ko ina abantu baminta basaya bake lero nturangire tibangina umwana mwamwezi myo ntoje turangelia abantu bona bangina nabagaka tubaguri inu nabake ndabina ndi togocha ko baikera mesi cham taletera ange kurende witi cham ekoton taletera torosi tolike naintu mekenene feeds usebona mekenene feeds chaka ko surprise siyengima mungina dekwe propox ime tara na ya sales manager tara ligeso echiro oroje ko kwera na maro bwate bwisirini okobekere smartphone njene analoginde nizo amatara kina analoginde binde mo banda binde tintageri okosike okochaka kosikeri bogime kiara kwabeka ibata abana banengereria mache ngesibi lero sune kanali inibo kwana konyora nana umuntu orusio umuntu asamurusiti ocha kumubeke patronia basa ini chicheki chagenda nairo nero gocho beka chipikipiki yana muganyira pometi ngoturumboka ngokorandira kininta temba tebi obororo bolito bwate emwara dana kyabo nyaruna ni tuzubwate omochumbi ndo bwate kende na gochitiga gecha twatira twese togo ikae soro yarire twarigerani twatankie kembo komukyo twakarete twiwanani ase unyenyekevu na kwa heshima yenu abana baminto bamekenene monchumuligire bona abunkorwa asobagani omoime ya jeblate gotoka se bunge ya burabu asaba sai bagendrete gokwana ekero bagendrete ko erera ali bagendrete goetera anase wodi ya mekenene monchumuligire bono igo bagendrete okwane nkwane maseye mokulende haina mwantura chikobwati ase birotere bitambe togandra gokumanya anene ekiaba sai bagendrete gokwana anakorwa se bunge eyo ya burabu egotoka se county ya Nyamira gendra gotubwati monchumuligire lya agwetene nsemi ya mtandao Facebook na boigo nsemi ya YouTube na Ndizi TV News monchumuligire bono nyore na bokonda se page ya Ndizi TV News Chingero monchumuligire na bokonda se page ya Ndizi TV News Chingero ili bono monchumuligire manyora konyora mange se page yo na boigo nyare konyara ko comment yoro na liya mangana konyara ko bamaronga century ya bene genda gale se page ya Ndizi TV News Chingero ili monchumuligire ya nyare konyora mange ase nsemi Uganda ko tubotsa ngamo na nyora ujumbe yana boku
kunyo bwate ko gwetera se namba yese mwesi rega bwa screen yao onye ko bwate ngana bukunyara ko sanga mo 9 gwetera se namba itikatonyora match togendo mutumo komoketo kwirana zoje kumanya mange nyira bona bwata ni kuronse mu yanyali bali chache na mange bakorere mbaga ntoko kwana mbale banganyere kuro UDA wo JODM nabo ikobono clinic ngeriya chaki gubene litukuria rero mwancho muligereria kereme yanyali bali masaba abantu kanyore chanjo ajonso kumanyitore ayagenda tukuru nsemejo bali kibaitombale chinsemo ante chikumulikira na komera na borobo eyema seyemo abatumanyina ali agenda reta chinsemo chons tikatunyora match togendo mutumo komokengorena na sentude yakabira somuru bali bwe lisoreito tosangamana nabo tobase ko yabuno mogeni ngo ikarase litukuria letsanga mange ikobono genda ko tengera Ndizi TV obwansu umugusimuro bali asembeo omanyakante buna Eliso Riaito. Lakini mbondo toka sembirinya saa yero ari mutundito kuri cyambere yategere nae goru ali kubwatekana nobonye bwito bwige kigetambe asense mu yibintu byugo tumikistima nigo ya enekigubuna nigo kubinyora imiyedukeyemo ya light tower aserigurianse nasobwamo nigo tubwate chitayabuna colored lead light ebirobu bya fluorescent fittings snake lights chandelier lights downlighter security lights na motion sensor lights boigo tubwate assorted garden lights conduits fitting sockets industrial sockets na insulator switches neji socket chichingincho chunsi boigo tubwate chi ceiling fitting chikebo au meter boxes switch boxes, chief fuse, circuit breaker, conductors, earth rods, consumer boards, power extensions, fridge guards, showers, na lamp holders. Boigo, ngo supply bare ime Nyamira, Migori, Kilgoris, Homa Bay, Kisii, nechize muchieta naine. Na bogu tutarira ime yomu chokisi, asamagacho a old Sansora building, angenegete sini kanene gechigari. Gosi otu akirisimi, ase namba, enoti sano na ibere yemo, inye marakabire, enoti sano nemo, gose, enoti sano na inye enoti, isano nemo isano na isato enoti, eyemo isato. Light Tower, your one-stop shop for lighting and electrical fitting. Omwaka bwechiri bwibere nemerongibere nebere. No mwako siasa, nabana siasa, nigo bago kwaneke na kiria. Na turi konyora libaga, liyoko boria, na kunenkia. Ekere nkachi ugukwana igo. It can tell you how far nikia magiachi. Igotwara chikandidate zinguya, nkaite wikaboniga, nigo turabaruke na nigo batagete guchwa swa nominations. Yes. Bono, umurubiri ubweke umbu. Nigo gucho kwa ribagariya, liyoko boria, kurigeria, na kunenkia. Aliba gukwana chinsemo au aseba gweta. Ekero mugaba na ritayire okorere rasi yayo kengiya goseni. And you see what you do, no what you want, what you are going to do for them. Kera ritukoria Jumatano na Jumamosi guchakira chinsi sato nenu suchabo tuko asugu chekomerera na inche John Kebati asetoko barigania abarahi ao na kumanyibirengeri byabo asuko retamba kinderero imeyoro gonkugogusi na kenyengima tena watari ekero musani aburange kanyo kwani ekero mwanda bugata bageni buoye agote binganjo bimbugata bageni aboko endo bakuwani lakini tu uko igunga bantu bakoiriria ata mwijirani yao ominyoke gutyo obubono tiritarita homurobiryo bweke umbu asetoko nengia na kumanyikiringa Toba isawe chanda asora nyore chikeki chiogo chengera emiyega yao. Enyorero bokole liborobu ya aseduka ya Villa Valentino. Woko koroseria chikeki chia kerengencho aseri igori ritari kogoita.
ngorosia tore chikeki chimeyega au buna chikeki chimeyega yenyangi engagement cakes, anniversary cakes, birthday cakes, themed cakes, corporate cakes egatiye chikeki chinde chinyinge ningore nyorere keki ngi yeyokugania kwao asogo tutarira samaga chauru complex eyogotoka ime mochobosongo asamange gosekobeke oda yao twakere simi ase namba enoti isano na ibere enoti ibere isano nemo isano na ibere eyemo isano nemo isato gose 0702267163 boigo ngorotora megerio yokorosia chikeki no kwerikia nigo kogenderete tonyorwa Villa Valentino enyorere keki nyanso na boigo eyokuganya kwao orogendo rw'iki kilomita cy'intambe nigoro tagitokweroberia utarachaka buyariganiye kigima eliyo kogosoka oikiraniye eganka yao asumurubiryo bwesabaria yobonjoria nigo tokurigeria inakiekerengererio kegunchuka na kobemeremo eyekorete ngeria yakira lituko bono Frida Kirbo nigari asisabaria yogo korentera abantu balia bachagete kurwense bakaremereria gwetera makungu ao na bono nigo bagendrete gusukabusyo umerana nere kira ritukolia la misi inseye muninusu ya marokoba na boigo mwiroro rituko ya Jumatatu chinse isanu neibere chiamogaso asumurubiriyo wesabaria yobonjoria ime Ndizi TV Wima Electricals and Electronics nabaonia bebinto byoko igo kistima na electronics chogo tumeka nyumba buna chi TV set chi decoder chi hoover chi birika chuko belia mache DVD players chi machine chuko gingera ebirobu biestima bichi aina ao power extensions, showers, consumer units, solar panels, inverters, industrial sockets, switch boxes, cooker sockets, circuit breakers, chibasi chokobasiri chianga, chi insulator switches, chi tester chistima, chi meter boxes, nebinde binge. Nigobare imeyomo chokisi, asinyumba ya Guzi Plaza, a room number G2. Naboko bakiresimi ase namba enoti isano na ibere eyemo isano enoti marakabere kianda isano na isato ibere isano na ibere gose enoti isano na ibere eyemo isano na isato isano nemo enoti isano na ibere inye isano nemo ibere Wima Electricals and Electronics, the best electricals in town. Ndizi TV Ubwansu Bwumugusi Munchumulikirende bono iko twairanira sensunde ya kabira sumurubuli bweli story tekera togendete kumulikirana gokumanya lyagandete gokolekana se chinsemo isko naime yerogongo rwa gusimaiga yokuligereria yo abereka okolekana mwanchumo ligereria anekurase county ya Nyamira tigono toraswa wekase county ya Kisii goikase bunge ya Nyariba lichachu mwanchumo ligereria ni gobona obwatane abali bono babere bako koboko obomo ose ekyama kya UDA asebunge yo ya Nyariba lichache imeye county ya Kisii gwetani abwatani miemone 53 nigo bono berusire kurwaso mobwo anakurwase kyamekyo anabasai na gote yabuneganga yabe nebono nogo chikobwatsia ODM aneni go chikobwatsia oyokoliye kerokyo bujumbe kurwase nseme igotera sekyama kya ODM James Kenani oyibono okoliye keroge kyo imeye bunge yo ya Nyariba lichache boigo Kenani ni ganya rega kubolia ekyombe kolikyo bocholi ne chimbe ya IBC kwene kibuna asobo choli bonebole bosio mba chikobo kolia centre yo bwasio leno bwasio kuwanchiro ya konde wensi gotai yo Kenani boigo asenkwana yaye aniga rokaneko koboko ogotumeka
wenchera yare gutumika yigikoro as analog aso gwaka chikura aso bochole bone bosinigate bire buna digital andake ekyombo kyobo cyo nechiba IBC nkera twara birengo bisa inemono aso botumeki wenchera yekerera aso kubwatoka machibu yobo choli wechikura obo chokoleka no mutinyo gatana gatatu kenani asensema ya ini gata yabuna igere buya abakchikura batumye enchera ya manual aso gwaka chikura likali gutumika enchera yekero yechi machine ndagata yabuna nabo geta kori bija inyira bono boigo aso gukomanya yake IBC ero nigo yabereke gata yabuna igo bare tayare gutumika enchera yekero se digital aso waka chikura kurende achinse mochiria enchera yekero leta atumeke baruna oba wanchero gutumeka manual abunekero jimashini cha IBC era atebekana nchiri gokora mirimo ose chiangire achinse mogete ao andake asoko bora kwe network ose kende kode barabo IBC nigo bare mutu asagote yabuna bagane tugotumeka digital ose enchera yekerero aso waka chikura tutararigereria nkwana ya yekenani omo bwa Kenya kwanza bakora wana William Samoei Ruto yoro mukonyo muri wense asense mayani gate banaisanegete nobo tumiki bwenchera wekerero aso wakachikura kulenda azimio wana Kenya bagote yabuna analog nerera kolibia enchera ya manyo nerera kolibia aso wakachikura kumusana nankole gabu nsemo boigo hekeratoro chena oyo mo wa watane ba ODM era ni gate biruna biya manyo etumeke aso wakachikura turugange nkwana ya James Kenani na bwatani bande kurwasa bunge ya Nyaribali Chache ya na James Kenani kuri bujumbe bwa Nyaribali Chache kuri kyama kya ODM ninde no magoko monene yitukuri ya rero na ndiga ekero nanyorire abantu 180 banchire to WhatsApp kuri kyama kya boche kyama kya ODM abange yobarwe kyama kya UDA kwanya no bali lakini bachire wake sab warorenga isiko barenge tikabaira nenka takolera simarabu baligererie amagendo tukwa baligererie chi program chitu tubireti baligererie abantu wa ero chitigiti ne chipati yawo lakini bachole na kunyali bali chache James Kenani bakwa uyorenche hasi kyama kya ODM abantu 180 ngo yali tukelimu kene abino mawoko monena se kyama gyeto kya ODM igobono turochire de baba nkonyorale push wochigo na CMC chita nkonyora chire push wochigo na bande bonse bari ODM nkonyora bari push wochigo yotogote binyasi tuwake na sayembu yamono asaba bachire utubwase ndade whatever umuntu naba kyama kende gyose moeli baga ali gichikura cyane kuna ichiga nali gitimo boro no buitongo timetre tionde enkwana yoka ya akwanete abantu baito batema twarori roburaye imya musikekena bonte tumu bwase atakora sime igo kamuranje tegera kiro umuntu amaniye aya yataito tokaya ekra onire aya yataito tokora to wake sabu torenga namaya tumubwatsi nje unitayengo seli ya abanyali bali obwato obongo buka bunyasa atusinete nabo nakero umuntu nabo kolega umuntu oteba usabe nyasaye mote nyasaye nyaro cyasingubeke kure yaye era na nyasaye bagamba banchase bakubika ibono banchite bagatugwase konregro ya manyo na digital now IBC nero birete twake chikura chire maisomarore chikora chira leto mulene chikora kiro monteri egene abana inche beto bari egene ingambu ya chao tomanye tenge binte bya digital nkora afelize ngoli na bomuri roko genda machine ali tutagetiya kamurachi uika moli plan B onye echichinde chiwo sinwa kolega asi chiri chinde cha manyo chitonaleto chigo chalende chibwati echi equipment echichinde deli chikora cha kunomole ndutageti bantu baito bachaye kutumana bachaye kuramana ya tiga chikora chiri wasomale nkene beteka nabantu baragera umurembo oswe IBC ekaba yakolire ya kiri chikura mwanya sara beketiki Riaito igongor ku Vincent Mosiria oyo mageto igongor wa sebodi ya ubaracho igonde team leader
y'abantu 153 abantu barero nigo twang'anya kurwa ase omorengo bw'ekiama kiri kia UDA gocha ase ekiama gia ODM twabeka chinyongonse kiokomobwatesi omosike Shairi Chanda gocha ase omosike James Kenani ase eng'encho twaburukia agenda chi'ekiama kiria nekio omorai oria bono twensi no torega bante 153 twachiramo tumusire Kenani tusire omweshimiwa Raila Odinga amo n'ekiama gia ODM mpaka tonyora oborai ase eng'encho ekero twarigerereti omweshimiwa Kenani nabwate agenda ase abanto baito niga arang'e korwa oborai obuya ase eng'encho nyari barichachi yatigaire maega ase amatuko amange ase oborai bwabaire emiaka 10 bono twaroche ng'a Kenani ekero arenge omochairman o CDF nyari barigo yarenge namba 2 ase akorire egasi iga akoba namba eyemo bono rende ntokomwanya nyari barichache nyari barichache nere etang'ane ase ensemo ya magenderero naki bono twachera iga rero ne timu y'abantu bane bonsi turang'e komosira Kenani amo n'omweshimiwa Raila Odinga amo ne timu yonsi ya ODM mpaka torore ng'a twikire State House amo na bunge ana nkuru kunora gesara mugaka nigo nkuru ase ward ya Bubarachi nigo ndo murai w'abasai ase ward yitu ya Bubarachi bona ase rituko ria rero twachire gaiga twensi ase okwagikisha ng'a twarura ase echama ya UDA tobwate ase omweshimiwa wito Kenani ase eng'encho omweshimiwa Kenani amakora ayoka niga akorokia ng'a nabarachi gotokorera nonya na amagenderero nonya intwe na abasai tokonya bono omweshimiwa Kenani nonya na epasari nabarachi gotoera abana esteri yakororekana tari mubi igo bono twerure tomobwatesie egasi tarehe 8 mwezi wa 9 nero tokwachikora chionsi abantu Alex kwa kachikura chiane kuru ase Bubarachi ward etwa ikeranira ase birangarari byokong'anya korwa ase UDA ase eng'encho yari twabere tokorigereri gochimake egekogera ase konya tore UDA togoika ase togoikonya tokorangerewu nogoteba ng'a bange eraini amang'ana yogosera serwa oya gwose 100 onye 200 after that mwateba ng'a bono twakorire imukagenda moche monge chikuru kende ngiyo togotebwa apart from ogoserwa nekero tokorigereri aba bosipi bakobori chikura James Kenani nabwate record korumaega biara akorire nkororekana bire tangible igo ntobwate evidence na omongwana James Kenani tanya koba associated na scandal chinde Jones aba bande konya tokore gasi tabara bwekaro tokorigereri gochipe bono tokobwati koigotore chiruga chifake gold scams chirigo chi Saudi Arabia toigwobore mubwakari bono no indi twararekana twechaya twanyora ng'a toro gosoku gati igo bono naki twamwire ng'aki tiga tochore omonto ore genuine oratokorere gasi egekogere track record yaye nabe kworoki ng'a naisaine iga abaminto abanyari barichache nare kobasaba ng'a tiga tobwata nokoboko tochore omonto oisaine oratworoki oborogo konyone UDA ekana chete korigereria onye no yokonya nkokubwatesie gasi nkanyora ng'a tabwati bomaene n'omonto ogori mugwekana obo tumegete obonge nekara gochikubwati gochime mono nkanyora ng'a gari mari ekwenderia tari aye chabugete style getega njira getende so ekere abaminto banchete bagontebi ng'a togenda ase Kenani nande nkarate amana nde kobori ng'a Kenani oyo ning'o nande kara naetwe omogano oye nkanyora ng'a gaiga nombwenete koba gaiga noe nyomba engiya ngacha igo nande ikitokoteba bono bari twachete nkokora tore egasi nkokora tore nkorete tore abande ase emeri eye ime tonyekore rigere omogaka Kenani aire egento eke gose natokonya kwa mana ekero korigeria nyari barichache yairanire magega emiaka totomaite ng'a gose kanto nyenyore ase yabwente Munchumulikire bono gotigana na yu agendrete bono tiga tumulikiranga amang'ana ayobo chenu nyagetari ya Kisii Teaching and Referral Hospital KTRH kubwatana na serikali ya kaunti ya Kisii nabone kiombekere kia mrefu ni gobono babete baguchakia bene litukulie goro clinic ikibono kirabage korusi gwenseme ya mugochia seyende kuna mobile clinic ikibono gekurusi okurwa senseme no gochia sensemende ngasenchera yokonyara kosemia bantu konyara koewe chanjo ya COVID-19 Dr. Ngware oyibono ro motenria asomoro belioyo
anasense moyo bochenu gwetera se clinic kia mobile clinic ne clinic ne mwancho murigereria gekorosi bokura sense meye mokerwense mogete abantu banyorobo korri bwabo kyarusi bwabo kerwense mogete abantu banyara konyorobo korri bwabo na kibono gyacha getunyere bonega ngena nega no konyore chanjo ya covid-19 gochi asa menye korwase county ya Kisiri tukulia lele clinic ya kibono igonkumanyigwa niko bakeira asense moja nyali bali masaba ngono nyiko kurwense moya nyali bali masaba ene kibono kwa nyarire agokonyora janjo ya covid-19 bune nchiremo yo gwetanga korwa soburere onyero bona machiko boigo nagendere tukurwego na kubwato kwa korwa se wizara yo bocheru n'abanyarwa abantu banyare gwetanga korwa sendwale ya covid-19 krimustu bate Christine yoro motenria sensemo yo kurwe janjo ya covid-19 ase county ya Kisii niga anyarega kurobo semiebo na gotebuna abantu mbabwene to weso kenigo chinga kiechibona atebire bune county ya Kisii nigo bona sentunde ye baligeti gochiko bae chanja abantu chiri buchimye isano na ibere echanjo ya covid-19 ukiraboniga abantu banyore chanje yo nigo abantu chiri buchimye ibere ngobona igo barase chimbero cyokane kibuna ngo ikera balo mu baroli baligeti wa abantu chiri buchimye isano na ibere nobona baligeti banyore chanje yo kulenda sawono chiri buchimye ibere nobona banyore bakonyore chanje yo ya covid-19 na sentunde ye bachake na inde eli konyara gotango kuranda kwebinyi bya covid-19 tonyoranga roboti oru se tonyoranga emaseyemo enkwana yabo igoro yogo chakuyo we clinic ekibonokere mobile clinic ekorosugwanse meyemo uchasesemere rero igona chekote balensemo ya nyali bali masaba here to re-energize our efforts to end COVID. We want to remind everybody that COVID is still with us. In the recent past we have witnessed a surge of cases. We urge people to continue following the health protocols of wearing masks, sanitizing, keeping social distance, and more importantly, getting vaccinated. The reason why we are here also is to flag off this clinic. This clinic has been built to us by the Ministry of Health, partnering together with AstraZeneca and Bref Kenya. It is privileged for us because we are the first county to receive this clinic, and it will be here for the next 10 days. It will go to all the sub-counties. We urge our people to ensure that they find time to come and get vaccinated because COVID is here and it is still killing us. We thank our partners most sincerely for their efforts. We also have other partners like CHEB and UNICEF and CHAI who continue to support us in vaccinating people. For those who have already received vaccines, we also have a booster jab. So if you received your first one and second one, you're supposed to receive a third, means the first booster and a second booster. So contact your healthcare workers, come to our mobile clinic and get vaccinated so that we can end COVID. So in each sub-county, I'm going to give Christine, our KP logistician, atawaeleza ni wapi gari itakuwa hizi siku 10 itakuwa hapa kwa county. Keumbu itakuwa kwa Keumbu market, alafu baadaye itaenda Nyanturago market. Na kesho itaenda Nyaribari Masaba. Ikiwa Nyaribari Masaba itakuwa katika pahali inaitwa Keyani na baadaye itaenda Geteri. Alafu siku ya Jumatano tarehe 13 itakuwa katika Bobasi sub county. Na katika Bobasi itahudumia watu wa Sameta SDA Church Tariambase Secondary School. Siku ya Alhamisi tarehe 14 kliniki yetu itaenda katika Umachoke Borabu kwenye itakuwa katika Rio Kindo Boys and Omowera Girls. Ikipata nafasi tena inaweza enda tu Mosesemi Secondary School. Siku ya Ijumaa tarehe 15 kliniki itaenda katika Bomachoge Chache kwenye itaingia Kenyoro Camp Meeting na pia Nyabioto Secondary School and Gakero ELCK Secondary School. Wiki ijayo
itakuwa siku ya Jumatatu tarehe 18. Kliniki hii yetu itaenda South Mugirango sub county. Kliniki yetu itakuja Bonchari sub county, na katika Bonchari itaenda Nyamira market pia na Suneka market. Alafu baadaye itaenda Kitutu Chache North, hapo ni Marani na Kegogi pia. Alafu itakuja Kitutu Chache South, itamalizia hapo siku ya Alhamisi, lakini siku hiyo itaenda Daraja Mbili market na pia itakuwa hapa municipality. Na siku ya mwisho kabisa itakuwa ni Ijumaa, tutakuwa hapa municipality. Tukiona yeyote mwenye amekosa kufika kwa kliniki alafu apate kuja na apate, tutakuwa hapo kwa black market pale nyuma, na kokote kwenye tutaweza kusunguka katika hii town yetu ya Kisii. Kwa hivyo nasema asante. Mwichumuligire bono kwa igure bono bune kliniki ekirabe ke gotara chinsemo sokure chanjo ya COVID-19 litukolia ngiri twa Jumatano bono ni gobara toki chinsemo chirichia bubasi mbaso egali sameta SDA baruwa bokorri bwabo igobona mogotara senseme ina bigobona bachira kote litukolia ramisi barinsemo chirichia bo machoge babansali nsemo chia bo machoge basi mbasense ya skuru ya Rio Kindo mbabe skuru yo mobera naboigo mo sense mitiki chinga kichi tiratoke mbanda se skuru iyo litukule Juma o machoge chacha bo igono baratala se kliniki yo kuri chanjo ya COVID-19 iko barasoye Kenyoro Nyabioto na bo igobo no ga KLCK gono litukule Juma igwikiye anabe kubutuka igone wikiye gocha tobe to kumanyinga ibara bako ba igonyere kliniki ikigo kirase county ya Kisii asa matukane igo kebwatana tene company ya yokorwa amali yo gosi chanjo ya COVID-19 AstraZeneca kubwatana na Amref county ya Kisii abo nyagetali ya KTRH ngasiganga yoko neki una bantongonyora bale chanjo ya COVID-19 wono bachakire gutara go ikasorange tenga rikale kwa gachiba Kenya getali wono iko bagutara go ikasorange imiye county ya Kisii nigo barabasa matuko 10 monchumo ligedi bono ekira yoga ndretego tutogeta kwa ndo mutumokomoke kinkwira nango chana no mogene bweli tuko tunyala kumulekero mwancho muligereria anasense mo yobora inali abwente kuligerirwa bare aombaga ndreto wesokia kwa ya siasa negende ko bwatansen ninjikoleto mumanya sense mo ya siasa nera to majibune county ya Kisii so kuligerio mumanyi wa imboro byobo torakwa na birata to anekero bona bare aombaga ndreto ko roche mbali baro echo ko UDA bago SODM ngwara bande mbanganya ko rwasekia meke moguchia sekende mwancho muligeria yubona sobwa galen ndochi kuligereria sentunde ya kabire ko bwatia kana ko toro mumanya sobo lingolia bwamangana arengete na siasa seritukulia lera somuro bweli serito genda gotengera Ndizi TV nyora mache kurana na seke kiribustu sangamo naye ase enseme yegenyeseme ye mitandao buna botambe Ndizi TV News YouTube na Facebook na bigo na bokonda se page ya Ndizi TV News chingero onyora yanda mange onyaro kwegokia ekero genda gotengera Ndizi TV obwanso wo mugusitoska kuirana Ndizi TV ubwansu bw'umuguzi kero muntu nabwato muganoye kurweiburitwe goikasa ikireboniga kurinde kero igentekemo kebwatana n'umugano yomo guchia sumugano kabiri negentekyo no mukia bwogwe tomakigima ekerenge kenene ky'umurubulyo bw'omuganone no kurwugusigeta guchia sumuntonde elionera nyare bwetoma gwikibirengo byigoro Brighton Makori ni gairire ribagerio na guisaransa n'abantu ao eriogo korentera emegano yabo rituko ria Ijuma chinsa ibere chabutuko na boigo moiroro rituko ria Jumapili chinsa isano na isato chamugaso ime ya Ndizi TV. Eduka yobonchoreria ya Kisii Mart Mega nigo togukoreria amangana maya igoro y'ebintu ao tokonia asensemo ya electronics nigo tobwate chi fridge chi dispenser chi washing machines chi TV set
chi generator, chi microwave gati ye chinde. Ntobwate chi dining tables, chi sofa sets, chi TV stand, ebitanda, chi coffee tables, ebirogo byogo ikaransa gose office seats, ebinto byabolere ngamona emeito yebirengo au chi duvet, amarangeti, chi neti chogotanga chiumbu, ebinto bya jikoni boigonto buate, chi thermos, chi hotpots, chi sani, ebikombe, chi pressure cookers, chindagira boigo ntobwate buna emechere amasia mandasi amaguta yogo karanga boigo ntobwate ebeka Riaito yokoroseria emegati ebikoroto nigotobwate byechingencho au buna ebyeskuru cashews chirabas chisport shoes asabanchi bebinyugwa ntora batiga magega asengencho ntobwate nsemo ya wines and spirits ase morego kie chianga boigo ntobwate chia latest design chia bana abasubati amo nabasacha ensemo yokogo kia bana ntobwate chi toys au chinyange nebinto binde asebalia mobwate chigali timo baisa koya amase asengencho nigotobwate libaga ligale asemo kwegeka chigali chaino nobolendi bwebirengo byeigoro nigo togotoka asomochie okisi epare nene ya kisi Kisumu mbarabare namagacho akwanza building Kisi Mart Mega, the only money saver in town. Ndizi TV kwa mbele kwa sawa na matkonsi rumbe toko ekora unique yani enchiragete ya bene obwansu bonsi bugutuka maiga ya rumba na nageko gara na murenga rumba go ikabone koru in a unique way ego nga rumba outdoor tokora rumba isiko mwancho muri ribono ntobe toko tar aseme bogani au mibogani au tobe toko kora chisho chito kurwa semi bogani onye kobwa na mobogani ogo naboko karaki naboko likagari simwese namba nerega wewe so akesimi obuki na obuki sokora cha somo bogani yogo tokole rumba live rumbe nkongu rumbe mbo tobese kusuka na mwete ndako tebi aseta yora manye bitebi ya aguno to tokore jeba mojembi wayo aguno to kwanira over semi bwa sokoro aguno to koleta bateri au kusechi band au ekunga rumba out do hey mutandao ensemo ya YouTube ulikilieta Ndizi TV News abo no konyora chibicha siabalia baito bemerubio au boigo tonyore as Facebook buna Ndizi TV News aigano Ndizi TV News obwansu vomugusi ayene bundi yokoro systema gose nkuwaga chori nyumba yao nako yebalera bono Roka Electricals neduka yoko n'ibintu by'istima ke wholesale na boigo sengira ya retail nigo babwate ebintu byonsi byokubeka istima buna chi circuit breaker lamp holder consumer unit showers chi extensions earth rod chi cable au chi socket na top plugs onye gutagete chitaya ceiling lamps fluorescent tubes na fittings floodlights wall brackets panel light downlighters
street lights na boigo ebingere bya gisieri mbabwete boigo chigulu chia konta na tanchit no konyora chiconduit pipes, circular boxes, switch boxes, cable ties na insulation tapes. Batarire asamagacho Anyatero Plaza angenuvingia National Bank ground floor Hospital Road imeyumu chukisi akesimi asenamba enoti sanu na ibere yemo isanu na isato isanu na ibere yemo kianda isanu na isato gose enoti sanu na ibere yemo isanu kianda isato kianda isanu na isato gose enoti sanu na ibere yemo kiande noti noti isanu na isato enoti Roka Electricals ebinto byonshi byokoro systema inseye kiramekemo omurigereria bwa television ya Ndizi TV vono na bukura ry'ubunchoria bwaho ase television ya Ndizi TV chinka kichindi chonsi elio wikere abarigereria kurochi county sana na ibire echuchira sorogonkorwa Nyanza na boigo Rift Valley akesimi ase namba enoti isano na ibire inya isato isano nemo ibire isato isano na isato isano na ibire eyemo elio togwikere gose otutarire ase chiabisi chito echuchira ase nyumba ya Brighton Apartment ejire busyo bwekiro ya Embassy ekeroko gende nyakoe College ya Tenacious Harbor niyo igore timiranko yaye guchia sebari batagite kwegera obubweni bwo gutumika imetegeke gusi aburuki gwa bari yabubwate alama ye D